Oke guys, kembali lagi di Campbell TV. Hari ini malam Jumat tepatnya. Jadi sekarang gimana Chan? Kita mau explore lagi di pemakaman umum dan sekarang kita ditemani sama teman kita yang Teman udah lama tak berjumpa. Silahkan, siapa namanya? Siapa Iman namanya? Tablo. Iman Tablo. Iman Tablo. Jadi Panggil dia aja Puan. Puan. Liur Subon. Jadi hari ini tuh malam Jumat. Malam ini tuh kita kembali lagi di konten horor. Jadi kita itu udah lama banget nggak bikin konten horor ya. Banyak yang nge-DM, Kak bikin lagi horor lagi, horor gitu dah. Pokoknya banyak yang request pengen horor. Ya udah kita kabulin permintaan kalian untuk bikin konten horor lagi Oke. Nah, sesuai keinginan. jadi sekarang teman kita ini yang awalnya nggak percaya ikut-ikutan kayak gini, ketemu aslinya gimana Chan? Ketemu aslinya Chan? Dia pokoknya penasaran sama yang gitu-gitu. Ya pokoknya dia penasaran banget. Jadi kita ajakin. Semoga kita diberi keselamatan. Amin. Para penonton juga diberi keselamatan, Amin. kesehatan. Amin. Nah jangan lupa follow Instagram gue Chan_78. Chan_Chan78. Dan follow juga Instagram aku di @muhammadparis07 dan Instagram lu Iman Tablo 07. imantabo07. Oke, sekarang kita lanjut aja explore tempat. Kita explore tempat dulu, terus nanti gua punya challenge. Apaan? Ada aja pokoknya ini tegang banget. Gua pengen nyoba, pengen apa ya, pengen ngebuktiin gitu di dalam itu ada apa gitu. Apaan yang dalam apa? Apa weh lah di Discord. Pokoknya stay tune terus di Campbell TV. Buat kalian yang udah subscribe channel ini, like, komen, dan share, makasih banyak. Pokoknya tanpa kalian kita nggak bisa kayak gini. Pokoknya Dan kebetulan banget si Tablo ini baru pertama kali ikut sama kita. nah, Baru pertama kali kayak gini, Hmm. langsung ekstrim di tempat pemakaman umum. Oke, jadi kita kembali ke pemakaman lagi guys. Pokoknya kalian harus mati di pemakaman. Nah, siap. lihat juga. Pokoknya ayo kita kemana dulu nih? Jalan-jalan dulu aja. Yuk, nanti gua punya challenge kok. Jadi kita itu emang gimana ya, rasa takutnya itu mulai lebih Chan demi Allah, Chan demi Rasulullah. Ada api di bawah. Nah di situ. Bawah kiri. Nah, di situ Chan. Demi Allah gua. Demi Allah. Sumpah. matamu. Enggak. Sumpahan mulu. Ada anjay. Bener, Theo. Gua salah. Harusnya pakai sendal. Gak pakai sepatu. Chan, sumpah demi Allah. Tadi ada. Duluan Jay. Duluan sama orang baru. Yang berbelakangan Jay. Lu sekiar. Ingat. Ingat. Duluan Riz. Hah? Duluan. Udah lama aja. Apapun. Kebetulan baru hujan, jadi becek. Hati. Jangan gua, Chan. Ini apapun. Ini mau kemana tadi? Ya udah, gua kan punya challenge Chan.
Gue punya challenge. Challenge-nya tuh gini. Gue kan udah siap bawa plastik ya. Buat Jadi gini, gue ceritanya. Di sini kan mumpung lagi di kuburan ya. Gue mau bikin apa ya? Bikin challenge ngubur HP di pinggir kuburan. oh jadi mau ngerekam gitu suara-suara Ya. apa aja yang tertangkap. Ya itu gue Mantap. pengen tahu di situ. Siap. Mendingan lu aja nyobain di kubur. Goblok. Lucu banget. Oke. Jadi guys, gue punya challenge ngubur HP di kuburan malam Jumat. Jadi sekarang itu kita nggak kemana-mana dulu. Sekarang kita ikutin challenge-nya bersama Imam Tablo. Siap. Oke siap. Disebut Kita cari yang baru aja kan. Oh iya kebetulan kan ini mohon maaf sih kita bukannya apa ya nantangin apa gimana gitu. Soalnya kita cuma ngebuktiin dan penasaran gitu. Penasaran. Lu duluan. Senior di belakang. coba lihat makam baru. Nah kita bisa kubur di sini, bisa. Udah di pinggirnya aja. Iya di pinggir. Coba man cari kayu man. Nah. Ini salah ya. Salah. Hah? Salah. Di sini. Sini aja. Man. Kali. Keras jahe. Puasa. Bisa. Jadi guys, kita mau challenge. Jadi challenge-nya ngubur HP di pinggir kuburan. Pengen tahu ada suara apa aja di dalam. Gua rekam dari HP. Terus sekali mal. Gua udah siap bawa plastik guys. Takutnya HP gua kotor. Coba dikit lagi. Kurang dalam. Takutnya nggak kedengar suara-suaranya. Tengah. Pokoknya buat kalian yang nggak subscribe parah sih ini mas. Nih. Jadi kita langsung aja ya. Kita langsung rekam ya. Kita matiin. Oke guys, gua ini mau dikubur. Yuk langsung kubur. HP gua. Kebetulan nak. Oke. Semoga ada suara di dalam. Gua pengen tahu. Sekarang jadi guys, sekarang kita tinggal mau kita tinggal setengah jam 1 jaman lah di sini. Kita ekspor kemana dulu gitu. Pokoknya tungguin aja. Oke kan? Yuk berangkat yuk. Bye bye. See you. Kita ingat tulisan bentar jalannya. Enggak, oh lurus aja lurus. Iya kan sini pulang. Pakai terangin aja. Enggak, ini baru lagi kayak gini.
takut. Senior takut. Mungkin gua udah lama itu. Kita lihat. Terang banget guys. Pokoknya kembali lagi ke pemakaman di sini tuh jadi gimana ya, gak ada yang jaga juga itu, nggak jadi susah nanya-nanya. Bisa lihat ini. Orang tua. Dan dulu itu gue juga pernah bikin konten di sini yang ada mumun. Tahu kan mumun itu? Bukan ada cap badaknya? Mumun dia itu pinggir deket pohon pisang. Ini cuplikannya nih. Astagfirullahaladzim, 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 astagfirullahaladzim. Tadi gerak men, gerak ini, gerak. Astagfirullahaladzim, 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 astagfirullahaladzim. Apaan itu guys? Astagfirullahaladzim, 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 astagfirullahaladzim. Tuh, tuh kan bener kan ada mumun. Iya. Astagfirullahaladzim ya Allah. Nah, lu sekarang cobain. Iya. Udah ngerasain belum? Ini kayak Merinding. ada apa ya, makam baru gitu. Kita cari makam baru, Chan. Ini ada ini. Mana? Ih, yang pakai telunjuk, ke jempol. Oke. Emang tablo mah bercanda mulu, goblok. Tablo. Emang bercanda mulu dia. Ini jalannya susah. Kita kemana? Merah jalan. Kayak gini aja. Kita muter lagi. Sumpah ini tuh kita baru lagi kali ya kesini. Udah sekian lamanya. Sini. Kita lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Takut. Oh ya, nanti kalau kalian punya video-video yang berbau horor, penampakan apa, kalian bisa kirim lewat DM Campbell TV. Kalau nggak dari Paris, saya apa-apa bisa kirim, nanti saya mau cuplikin video-video kalian. Nah, Mantap. udah beda sih kan. Lu udah ngerasa beda belum? Hah? Man, Ya. Merinding Jai. Ini gua yang pegang kamera deh. Oke guys, sekarang udah lewat dari setengah jam. Kita mau langsung ambil aja HP yang kehabisan gue simpen. Ke sini. Jauh lagi. Jadi kita mau nyobain hal-hal yang belum pernah kita lakukan sebelumnya. Ngubur HP. Jadi gue penasaran ini ada suara apa di dalam. Susah cuy. Masa susah? Masa. Jangan mau gitu guys. Masih hidup guys. Lebih dari setengah jam. Iya.
dan rekamannya udah selesai. Kita mau langsung cabut aja dikarenakan baterai kamera udah low. Kebetulan udah malam banget ini. Udah malam banget juga. Kita selesaikan sampai di sini aja. Mantap lo. Jangan di belakang dulu. Kita opening dulu. Closing. Closing please banget. Oke, jadi challenge kita selesai. Jadi kita tunggu aja suara di rumah hasil dari tadi rekaman. Gue jadi penasaran banget nih. Udah. Pokoknya ya udah. Udah. Buat kalian jangan lupa subscribe channel Campbell TV, like, komen, dan share ke teman-teman kalian. Gua Paris. Gua Cancan. Gue Iman. Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum.